Aha. Šta je nuz začepljen? Morate sjesti s jedne da se oba dvoje vidite, naporedo. Ali ne morate tako, zakačće vam. 1, 2, 3, 4, sad. Čekaj! Stani! Ne čekaj, ne moraš. Trebam stići. Jesi stigo? Nisam. Sad. Aj, ko je brži? Okej, go, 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 go. Hoću god. Izleti ti, Lejla. Gdje stav ti moj? Čekaj, moram tu. Gdje šta se brava? Sad sam blokirala. Čekaj. Si crvenoga. Čekaj, trebam da stigne. Pa vozi da je stigneš, hajde, nema vezi. Izleti Šumaher. Wait, to je moj. Au. Koliko si prešao krugova? 9. I'm beating. 1, ja sam prošao 3, 4. Aj ti mene. On se zafrka, pogleda Lejla u tvoj taj crveni i onda i on gote. Ne vrati ga. Da idem. Wait, that's mine! A vozi ti crvenica. Beating you. Aha. Pa kaj sad ti mene sačko? Aj ba, nema veze, nemojte samo se svađati. Kaj ti moraš mene sad sačkati? Ja sam tebe. Aj čekaj ti sa seku da priđi. Javlja. Čekaj. Stigni. Ja ti sjećam, moraš ga stignuti. What's that? Čekaj! You're beating me! You know? Tako. Stani! Kog ti imaš? 5, 3. Hey! Sačka. I prestaje od vola. Čekaj, Edi. Mora majstor da popravi, došla vam rampa. Čekaj! Imaš ti 4. Sad 5. A kog ti imaš? 5. Sad pustimo ga, hej! Lejla, pust majstora. Pa ja sam the champion! Almire, pusti Mersi, nek prođe. Evo, ti. Čekaj! Mam! Eto! Pa čekaj. Auuu, brrrm. Can't even get me. Ko je brži? Woo! Yeah, I was the champion! Ha! Ko je bio champion?
tako, nije fair igra, hej. Nije fair igra. Pa da stani! Nije fair igra. Kakaj govori? Pa oba dvome. Morate biti dobri. Čekaj! Pa ne morate čekati, tu nema čekaj, vozi svako. Čekaj! Auto šampion! Ja nekaj. Jej, imam sad ja jedan. Minjuću. A ja imam 8 Ne, ti imaš 2, ja imam 4. Znači imaš 5. Vježbe za trke. Dokle da trčimo? Oooo! Stani! Okej. Eldin. Daj udar! Ti, srušile vam se rampe. Neko vam je most porušio. Hihihihi. Voz prolazi. Vozovi prolaze, a tebe nema. Neko se nekom raduje. Cijela Bosna, ja sam žalosna. Yes, thank you. Pardon? Ja se Mama, izvinjavam. ja sam the champion. Ti imaš 1, ja imam 6, ja 5, ti 2. Dobra, And I was the champion. Champion. Kome ćemo dodijeliti pehar? Meni. Izvolite. Champion. Izvolite pehar. Neću. On je champion. Lejla, a šta misliš kako bi se Nena u tom igrala? U njoj bi s mosta skakali dole. Ona je se prije igrala sa babom i Adžijem kad im je djed uzeo. Ja, sam u njoj bilo na struju, punja da se puni. Uključiš u struju i voziš. Hoćemo li još koju? 7 minuta, haj mašte. Bye bye. Hoćete još šta reći? Lela, hoćemo ići da vidimo svoje pusle? Kad završiš, jel? kad je postavljeno na... Mogle smo biti tam jedan. Hajde, čao. Halo, odvoli. Edi. Ćao, čao, vi. Gledaj to.